tänan, et minu peal hingab issanda vaim, tarkuse ja arukuse vaim, nõu ja väe vaim, issanda tundmise ja kartuse vaim. Isa, ma tänan, et ma saan olla sinu pühal mäel, kus sa rõõmustab mind oma palvekojas, sest minu põletuse tapaohvrida sinu altari peal meelepärased, sest sinu koda nimetatakse palvekojaks kõigile rahvastele. Isa, ma tänan, et sa oled vaim ja seal, kus on sinu vaim, seal on vabadus. Aga ka mina, kes ma katmatu palgega vaatan isanda auhiilgust otse kui peeglis, muutun samasuguseks kujuks aust ausse nagu issanda vaimust. Jumal, ma tunnistan sinu sõna autoriteeti ja väge, mis ka praegusel tunnil vabastab, päästab ja tervendab, sest sinu sõna on elav ja vägev ja teravam kui ükski kaheterane mõõk, mis tungib läbi, kuni ta lõhestab hinge ja vaimu, liikmed ja üdi ja on südame meelsuse ja mõtete hindaja. Ja ükski loodu pole temale nähtamatu, vaid kõik on alasti ja paljastatud tema silma ees ja temale tuleb meil aru anda. Ja minu võitluse relvad ei ole lihalikud, vaid need on vägevad Jumala väes, maha lõhkuma kindlustusi, kummutades kõik mõistuslikud targutused. Ja ma lükkan ümber kõik kõrgistused, mis tõstetakse Jumala tunnetuse vastu, võttes vangi iga mõtte Kristuse sõna kuulelikkuse all. Ja ma tänan, et ma olen Kristusega riietatud, ehk ma olen Kristusesse juba riietatud. Ma tänan, et minu niuded on vöötatud tõega ja mul on seljas õigsuse soomus rüü ja kingad jalast rahu evangeeliumi kuulutamiseks. Ma tänan, et mul on usukilp, millega ma kustutan kõik tigeda tulised nooled ja peas on päästelootuse kiiver ja vaimumõõk, mis on Jumala sõna ja iga palve ja anumise kaudu ma palvetan vaimus. Aamen. Et see nüüd on Kristus, mis me räägime ja et me oleme Kristusesse riietatud, nagu täna Leevi ka tõi välja ja Leevile meeldib mind ikka visata visata vette ka niimoodi plõksti jälle siin, juba siin oleme, siis ütleb, et Armo, teaga ka midagi, et nojah, et ma võtan vastu ja võib-olla see ongi tegelikult kõige parem, et see, mida vaim annab, et siin ei ole mitte midagi ettevalmistust, kui tavaskalt ette valmistama, siis tuleb kõik, tuleb väga palju seda lihalikku, inimlikku asja tuleb sinna sisse, et tänu Jumala see nende protsesside eest, milles mind läbi viiaks praegu, et ma olen väga tänulik selle eest, ja ma näen ja kogen ka praegu väga palju seda, et ihul on nagu puudu just selle meelemuutusest. Räägitakse meeleparandusest ja siis hakatakse aga pattudest ja asjadest kõik rääkima. Et meeleparandus on meelemuutus. Et meil peaks olema Kristuse meel. Just. Ja sellel on kogudusel väga vähe veel vajaka. Aga ma olen seda ka märganud, et isegi kui on see, me saame ka ilmutuse, et ilmutus on hea asi. Sealt me saame ühe sammu edasi minna ja saame juba asjadest vabaks, aga on ka, me peame jääma Kristusesse, et Kristus on nagu kõige alus. Et me võime tunnetest liikuda ja tunded on ka head ja Jumal ütleb, et see on ka hea, et Jumal on meile need meeled loonud, et me nendest tunneteksime, elaksime ka. Aga me ei pea ainult sellest elama, sest ainukene asi, et ütleb, kõik võivad häida, kõik tunded kaovad ära ja kõik kaob ära, aga sõna ei hävi. Ja väga palju on ka, ma näen ka praegu, et kogudustes on ikkagi, et Jumala sõna, et kui piibel jääb sinule Jumalaks, siis me oleme ikka veel väga eksituse sees. Et me sõnast otsime Kristust. Aga kui me nüüd kõik selle piibli võtame nüüd Jumala sõnaks, siis me oleme käsu all ka jälle nii, et ja vaenlane on ka mingi ära petnud alguses, kui ma usule tulin, mul esimene, ma ei tea kui palju see, ütlen pool aastat olin usus, kui Jumal ilmutas mulle oma sõna. Ja ma sain kohe aru, et ma pean nagu sõna hakkama pähe õppima. Muidugi sealt tuli ka alguses nii käsusõnu ka, aga ikkagi rohkem küsisin vaimu käest, et sina pane näpp selle kirja koha peale, mida sa tahad, ta on pähe õpin ja nii ma hakkasin püha vaimuga koostööd tegema. Ja siis ma kirjutasin mina vormi ja
ja siis ma hakkasin neid kirjakohti, siis ma teadsin, ma pean pähe õppima selle, see on minule antud see and, et see ei ole, et nüüd teie peate täpselt nii, nagu mina räägin, et see on igaühel on oma and. aga see on nüüd meelemuutus ja siis ma hakkasin seda nagu välja kuulutama kogu see aeg ja nagu Jumal nagu lisas mulle kogu see juurde ja juurde neid asju ja aga vaenlane on ikkagi nii salakaval, et ta sai mind ikkagi ära petta. Nii et ma olin põhimõtteliselt 13 aastat olin selle pettuse sees. Ja ma olen siin juba andnud tunnistust, aga kuna ma tean, et siin on ka ülekanne, et vaenlane pettis lihtsalt ära ja näitas mulle kogu aeg, et ma olen patune ja ma põhiliselt iga päev nagu tunnistasin oma suuga, et ma olen jälle pattu teinud ja ma mõttepatte teinud ja anna mulle andeks ja siis Jumal viimased paar aastat näitas mulle, et ma olen paljaks varastatud. Ja ma ei saanud sellest aru alguses, millest ma tean, et Jumal näitas mulle, ta räägib minuga, aga millest ma olen paljaks varustatud ja siis lõpuks, kui Jumal ilmutas mulle neid asju, et on ka kogunemistelk ja on ka pühapaik ja kõige püham paik ja siis ta näitas, et näed sina ja kristlased, suurem jagu kõik on seal. Ees õues, kus käib üks meeleparandus, nagu meie nimetame, siis oma pattude üles tunnistamine ja aga Jumala sõna ütleb, et me oleme kõik juba puhtaks üks kord ja täiuslikult. Yeah. Me oleme lunastatud, puhtaks pestud ja nüüd on ainult usus, meil on kutsutud usus elama, usus käima ja kuulutama, kes me Kristuses oleme. Ja no täna ka õppisin ühte kirja kohta veel siin välja viimistlemata, et mul võtab see paar päeva aega, et kui ma juba tõusen öösel üles ja võin kohe seda kirja kohta tsiteerida ja Jumal tutvab ka, et Rooma 5 ütleb esimesed salmid, et me oleme nüüd oleme õigeks saanud usust oleme õigeks saanud, mitte oma tegudest. Siis on meil rahu Jumalaga ja meie issand Jeesuse Kristuse läbi. Et kui meil usus elame, ja see on nüüd meie usk ja meil on, siis on rahu Jumalaga. Nii kui me vaatame selle kirjasõna peale, kirjutatud kirjasõna peale, sealt meile loome, et me jälle pole täiuslikud ja jälle midagi puudu ja jälle ma pean midagi tegema ja kogu see aeg, et siis meil ei ole rahu. Me ei ole rahu ja me kogu see aeg pingutame ja kogu see aeg proovime midagi teha ja siis lõpuks väsime ära ja kelle läbi, siit ütleb järgmine, kui teine salm, et kelle läbi me oleme usus saanud ligipääsu ka sellele armule, milles me nüüd seisame ja kiitame Jumala auhiilguse lootusest. Yeah. Sellele armule, et arm ei ole mis, vaid arm on kes. Yeah. Ja mina olen ka oma usuelus näinud, kuidas on vend tulnud mu juurde ja ütleb, kuule palveta mu eest, ma saaksin nüüd väge, et Jumal mulle nüüd annaks armu. Ja väga paljud arvavad, et kui nüüd omas jõus lähen, et siis Jumal annab mulle neid asju teha, et see on arm. Aga arm on see, mis sa Kristuses teed. Yeah. Ja see on usus, mida Jumal sulle näitab, ütleb, sa lähed ja teed seda, et me ei loe siin, et minge kõike maailma ja nüüd ma siin usus loen ja näe, Jumal nüüd ütles mulle, minge kõike maailma, nüüd ma lähen ja jooksen ja teen neid asju siin, et see on nagu selline ise tegemine. Ja ma näen, et ka väga palju on ka vajaka sellest lapsest olemise aega, et tegelikult nagu ei olegi, ma ise olen ka vähe saanud nautida seda lapse seisust, et nüüd, kus ma juba 17 aastat olen usus, et nüüd nagu naudin rohkem seda lapseks olemise aega, et tõesti see on nii kaunis ja hea olla, et sa tead, et sa peagi midagi tegema. Ja sa lihtsalt naudid ja tead, et sa oled talle kallis poeg ja see on üks nautimine ja isal on kõige suurem meel sellest, et sa naudid ja oma suuga tunnistad ja südames usud seda, et sa oled õigest mõistetud. Et sa oled Jeesuse verega puhtaks pestud ja see on isale kõige suurem rõõm, kui sa räägid neid asju oma suuga välja. See on selline armastuse suhe, see on selline usaldus, et sa usaldad seda, mida Jeesus on teinud üks kord ja igaveseks sinu jaoks. Ja et Jeesuse veri ja puhastab sind iga päev. Ta ütleb ka, see on osaduses olemises, sõna läbi, palve läbi, et kogu see aeg käib üks protsess. Nagu ta ütleb ka, et
Heebrea kirjas on vist see 4. vist, et käige valguses nõnda nagu, ei, see on 1. Johanneses. Et käige valguses nõnda nagu temagi on valguses, siis on teil osadus üksteisega ja tema poja Jeesuse veri puhastab teid kõigest patust. Inimene arvab, et siis ta puhastab kõigest patust. See on kõik, mis su külge on jäänud, see lihtsalt puhastatakse, sa oled tegelikult juba puhas, vaid Jumala sõna kogu see aeg ja Jeesuse veri puhastab, sest sa oled temas, sa oled tema vereringes, et sa seda tunnistad ja usud seda. Ja sellega hakkavad su meeled muutuma ja noh, ma ei ütle, et ei tule rünnakuid, muidugi rünnakuid tuleb ja oled teinekord ka, oled kõrbes ja ma näen, et kui ta ei saa sinule pihta või sinust jagu, siis ta hakkab su lapsi ründama ja kogu see aeg on võitlused. Aga me ikkagi seisame ja kuulutame. Üks päev just kuulasin ühte venda Ameerikast ja ta ütleb ka, et just venekeelsetel nagu kristlastel, et suur protsent Ameerikas istuvad just kristlase lapsed, istuvad vangis, kes on narkootikumi ja nende asjadega seotud. Et mille pärast nad siis kinni istuvad, et nad paluvad seda, mida nad kardavad, et nende lapsed ei oleks seal, ei teeks neid asju. Aga meil on antud prohvetlikult kõneleda, see on prohvetlik kõne, sa juba ütled seda, kes su laps on. Aga juba väikses peas, kui on oma lapsi ka, räägin neile külla, panen käed peale. Tüdruk eriti ei taha, aga ikka ma võtan tagant vaikselt ümber kinni ja siis sa kuulutan seda, kes ta Kristuses on, kuigi ta veel ei tunne teda. Aga kuulutan, et sa oled armastatud ja sa oled edukas ja juba kuulutan, kui sa endale abikaasa saad, et sul on hea abikaasa ja sul on hea töökoht ja see on nüüd prohvetlikult kuulutamine, sest ta on üldse, meil on kõigile antud see ainult prohvetlikult kuulutada. Kui ma juba räägin Kristus suuga välja, see on ka juba prohvetlik kuulutus. Seda ma räägin ju vaimumaailma, ma räägin seda endale, ma räägin seda teistele inimestele. Ma kuulutan seda välja. Ja see ongi minu, seal on ka nii palve, seal on ka nii enda üles ehitama, aga teiste üles ehitamine. Et seal ei ole kogu aeg, et ma pean nüüd iga päev palvetama. Ma palvetan siis, kui ma kogen, et ma pean seda tegema. Jumal näitab mulle, ütleb mulle midagi. Ma siis palvetan. Või olen teistega koos osaduses ja teised palvetavad. Ma lähen kaasa selle palvega, ütlen jah ja aamen. Aga minu oma elu oli täpselt sama, mulle öeldi, et sa oled ees palvetaja, ma tegin sellised nimekirjad, ma iga hommikul kell 5 tõusin üles, palvetasin 2 tundi kell 7, siis hakkasin süüa tegema ja lõpuks sa väsid ära, et ma olen sporti teinud ja ma nii väga ei väsinud, aga ma kogu see mõtlesin, nüüd ma olen sinna õige mees ja kõike, aga ma olin kogu see aeg õige, et nagu tahtsid Jumalale nagu kogu see aeg nagu plusspunkte nagu teenida, välja teenida, et meil me ei pea seda tegema. See on see armastuse suhe, et sealt tuleb see rõõm, et kui me ise teenime ja näeme vaeva, nii palju vaeva, et siis me tõesti me väsime ära, et ma usun, et siin kõik, kes me siin oleme täna koos ja kes on ekraani taga, et kõik näevad ja teavad seda, mida ma räägin, et see on üks vaev. Ja mis on siis veel tahan öelda siit, siit Rooma 8 on ikkagi, mulle meeldib ka see, et isegi kui sul tuleb mingisugune rünnak või mingisugune halb mõte, siis on ikkagi Rooma 8.1 ütleb ka, et nüüd ei ole enam mingisugust, mitte pisematki hukkamõistu minule, kes ma olen Kristuses Jeesuses, sest eluvaimu seadus Kristuses Jeesuses on mind vabastanud patu ja surma seadusest. Mul ei ole seda. Mul ei ole, ma seisan, las vaenale räägib, aga see on Jumala sõna, jääb peale. See, kes ma Kristuses olen, see on jah ja aamen. Ja ka väga palju on ka kristlased haiged ja liiga varakult surevad inimesed ära. Jumal ütleb tegelikult igavesti. Ma ei hakka praegu nende asjade sisse minema, aga nii palju ma võin öelda, et ei ole see 70 või 80, öeldakse 70 üle selle on väga hea. No see on vana seadused ja me oleme Kristuses, et meil on väga pikk iga. Mina näiteks tahan küll väga veel pikalt elada. Ma nüüd, et mis ei tea, mis see maailma tuleb. Ma ei pea nagu muretsema selle eest, mis see maailma tuleb. Maailma tuleb kogu see aeg, igasuguseid kriise ja värki, aga ma tean, et Kristuses mul ei ole kriisi. Kui ma olen Kristuses ja kasvanud, kui mu meeled on muudetud
no seal ei saa olla, jah, inimlikult, no praegu ma näen, et ma saan isegi kuulata uudiseid, et mind nagu enam ei häiri need asjad. Ja kui ma hakkanudki seda mõtlema, näen, et Jumal alati kinnitab seda, ütleb, et ükski vägivald ei ligine sulle, kui sa oled temas. Tegelikult ütleb, et ma jään eemale vägivallast, sest hirm ei ligine mulle. Nüüd, kui mul ei ole hirmu, siis mingisugune vägivald ei saa tulla minu juurde. See on vaimulikus maailmas näha. Ja kui nüüd nähakse, et sa oled hirmu all, seda vaimus näha, siis need asjad hakkavad sinu poole. Ja sellepärast meil ongi vaja ka väga oma meeli muuta. Et sa tead, sa tõused üles öösel, sa tead täpselt, kes sa oled. Ja. Sul võib tulla öösel rünnakud, sul võib olla öösel unenägu, sa tõused üles ja tühistad need asjad kõik ära. Ja. Ma ei võta vastu, see ei ole üldse minu. Ja sa ütled, kes ma Kristuses olen, ma olen Jeesuse verega lunastatud pühavõimu tempel ja sul ei ole üldse minuga tegemist. Sa ei pea temaga mitte sõdima. Mina olen sõdinud, ma räägin, ma 13 aastat sõdisin. Ja ma tean, ma õppisin kirjakohti pähe, ma oskasin teda siduda ja ma oskasin teda meelevallatuks teha ja välja ajada ja kõike. Ja ma ütlen teile ausalt, et need rünnakud olid veel suuremad ja tugevamad. Et see on lihavõitlus. Aga kui ma olen Kristuses, siis mul on kindel teha, mul on see ilmutus, et ma olen Kristuses, siis ma lihtsalt ütlen. Ma pea ütlema, et Jeesuse nimes peab taga olema. Ma ütlesin, et lihtsalt taga. Mul pole üldse sinuga asja, ma ütlen, et kes üldse selline vend siin oleb. Ja kõik. Siis ta näeb, et sellise vennaga või õega ei ole lihtsalt mingit midagi mõtet teha. Ja ta teab, et kui ta tuleb, siis ta saab teda päid. Et seal ei ole lihtsalt midagi teha. Ja et need sõdimised on ka sellised, jah, võib-olla tõesti mõnele antud neid asju ja Jumal mulle ilmutas Ameerikas, kui ma sain kristlaseks ja mul juba sõber istus juba türmis, nii ma olin sunnitud ära tulema sealt ja siis ma istusin ilma rahata seal ja siis küsisin, et ma läksin pooleks aastaks Ameerikasse, aga jäin siis 5,5 aastaks sinna. Muidugi ma sain seal Jumala lapseks ja noh, eks me ikka ehitame oma õhulosse, et mida ma seal nüüd teen ja palju ma raha kogun ja siis kui Eestisse tulen, mis ma siis ostan selle raha eest, ja mul on lapsed ja Ameerikas sain vanaisaks ja lõpp oli käes selline, et mitte midagi mul ei olnud isegi lennupiletit osta koju ja istusin üksi, kuulasin muusikat ja pisarad jooksid ja lihtsalt mõttes küsin, et no Jumal, kas siis nüüd ma pean jälle samamoodi koju sõitma, nagu ma siin aastaid tagasi ja siis ma nüüd olin siis nagu teist korda Ameerikas, 2000 olin ka. Siis ma tulin ka ära sealt ja siis ma olin 4,5 kuud seal. Et kas ma pean jälle niimoodi ära tulema, et mul on lapselapsed, mul ei ole isegi neile kinki osta, rääkimata, et ma ei saa siit üldse minemagi. Pole lennupiletit, siit ma jaoks ei lähe kuskil. Ja tõesti oli selline ahastus oli peal ja pisarad jooksid lihtsalt, et kuulasin muusikat ja vaim puudutas nii tugevalt mind. Järsku lõi ekraani seina peale ja Jumal näitab, et ma ei ütle kohta, aga et ühte kohta Eestisse tuleb kirik. Ja ma nägin seda kohta ja ma tean, kus see kirik tuleb. Ja nägin ka, et Rakvere poolt tuli väga palju rahvast sinna kirikusse ja siiamaani on see nägemine on minu südamesse, mind nagu hoidnud kogu see aeg. Ja siis, kui ma veel armust pihta veel midagi ei saanud, ikka maandusin oma pattudega ja tunnistan kogu see aeg, et ma olen ikka patune ja ma olen nii õnnetu inimene. Aga mul oli juba sees oli see teadmine, vaid ma juba palvetasin, või ma juba siis prohvetlikult kuulutasin välja. Et seal kirikus toimuvad imed ja tunnustähed, et haiged saavad terveks, vaimud lähevad välja, surnud tõusevad ülesse. Aga seal ei panda enam käsi peale, vaid seal kuulutatakse lihtsalt kantslist Kristust. Lihtsalt Kristust. Ja kui sa nüüd räägid Kristust, ainult mida Kristuse lõpetatud töö ja kõik, kes sa temas ja kõike need asju räägid, Jeesuse verest ja vereväest. Et taevas on avatud, inglid on kohal, püha vaim toimetab ja inimesed saavad ja milleks see tähtis on? Ma näen seda oma elu kogemusest,
et inimene läheb uhkeks. Sa võid öelda küll sellise alandiku näo ja ütlesid, ei, ma ei lähe ja see on kõik ikka, see on kõik Jumala au, aga tahes-tahtmad ja inimestel on selline komme ka hakata neid inimesi taga ajama. Et vaata see inimene seal tervendab, et tal on see andja ja inimesed hakkavad jooksma ja ikkagi nagu au läheb inimeste peale, et au ei saa Jumal. Ja see on üks hea asi, et tuleb üks ja teine ja kolmas tuleb kantslist ja räägivad Kristust ja järsku inimesed on vabad ja saavad vabaks kõikidest asjadest. Mitte keegi ei saa auta endale võtta. Ja vot see ongi nüüd, ja sellel on ka vaja nagu sellist ilmutust, et see ei ole, et sõna võib palju asju või kiri võib olla siin kirjutatud, aga see on just see asi, et ma olen ka Iisraelis palju kordi käinud ja seal on isegi 2 ristimise kohta on just sellepärast tehtud, et inimesed ei käi kummardamas neid kohtasid. Olen minagi seal käinud kummardamas Jordani jõe ääres, olen ostnud endale siis valge sellise, nagu on see, paned selga selle ja seal on ka siis Jordani ja sinuga õde me käisime ühe korra seal. Ja olen ka kassin seal 7 korda vette ja see on selline lapselik usk, nagu mul see aeg oli, aga see ka on, et jah, ja seal tõesti, seal on vägi kohal, et seal ei saa eitada, ma ei eita seda. Ja õde võib ka tunnistada, me oleme seal olnud koos. Aga see on see, et inimesed, neil on selline loomus. Võtta au endale ja otsida neid kohtasi ja kõike, aga Jeesus ütleb, et mina olen vaim ja elu ja kummardage mind tões ja vaimus. Et me peame siin mitte kedagi, rohkevad mitte kedagi kummardama. Ei Leevit, ei Tarmot, ei ühtegi õde ega venda, ei ühtegi teenistust, vaid kõik on ainult Kristus. Ja ta ütleb, et Kristus on vabadus. Vaata, kui sa saad sinna lõpuks sinna vabaduse sisse, siis sa koged seda ja sa hakkad kogema armastust, sa koged seda avatud taevast ja noh, see on hoopis teine, minu elu on muutunud ausalt tänu vendadele, saarlastele, kes tõesti suur, läheb jälle siis inimlikuks, aga tulevad iga laupäeval siia, pika maa sõidavad siia ja lihtsalt jagavad sõna ja paljud rahvast siit läbi ekraani saavad kosutust ja saavad üles ehitatud ja siingi meid on natuke väga rohkem, siin oleme olnud 4-5 jäänud koos, eks. Ja ei ole neile tasu ega midagi, vaid see on kõik taevane ja see on see armastus, mis on Jumal nende südamesse pannud, et tuua siia mandrile ka seda, mida Saaremaal on. Ja kui nüüd kuulata veel, mismoodi veel neid taga räägitakse, öeldakse, kõik on valeõpetus ja kõik, et lihtsalt seda on tõesti väga kurb on kuulata seda ja siis me pärast hakkame süüdistama nagu maailma, et näed, et maailmas seal ütleme siin siis kas või Riigikogus või valitsuses, et seal sildistatakse inimesed ära, kes on head ja kes on seal kellegi meelsed aga kui meil endal on kogudus on selline meelsus, et mida me siis maailmas tahame saada. Ja teise selvuse, mis ma tahan teile tuua, on ka see, et me näitame nüüd nende homude ja kõike nende asjade peale ja süüdistame maailma. Aga kurb on see, kui kogudus ei ole identiteeti, kes ole Kristuses. See ei ole Jumala poja ilmutust. Ega siis maailm ei saa ka ju ilmutust, kes tema tegelikult on. Et me ei saaks üldse nagu isegi mitte maailma süüdist, vähem rääkimata veel üksteist süüdistada. Et kogudus sul on, sellepärast sõna ütleb ka ju Rooma 8, et kogu maailm, kogu loodu ootab Jumala poegade Kristuse ilmutust. Ja kogudusel on vaja seda ilmutust saada. Rohkem me räägin, et siis neid ei peakski nii palju palvetama, kui kogudusel on see ilmutus, siis see maailm muutub. Aga nii kaua, kui meil ei ole üks meelt, meil ei ole ilmutust Kristusest, koguduses, siis me ei saa nõuda maailmast mida. Sest Jumala sõna ütleb ka, et ärge rääkige üksteisest valet.
See vale tähendab seda, kui me räägime üksteist taga, me tegelikult me ju sõimame ja räägime Kristust vale, räägime teda taga, sest kõik me oleme juba Kristuses. Ma tean oma kogemustest, kuidas üks vend ütles, aga ei, me pürime, me ju sõna ütleb, et pürgige seatud eesmärgi poole, taevase kutsunud võiduinna poole Kristuse sees, meie issand. Ei, ma veel pürgin Kristusesse. Mõtlesin, aga mille eest, Jeesus on suurt sinu peales. Paulus pürgis, ta tahtis veel rohkemat ja rohkemat ja rohkemat saada, kui ta oli saanud ja ta sai väga palju. Ja meil on täpselt sama, et Jumal on ju praegu täpselt sama, ju vaimumaailmas kõik kasvab. Kõik asjad, uued asjad tulevad, lähevad lahti. Uued tähed sünnivad taeva. Kõik need asjad ja meie vaimulikult ka, me ei pea jääma selle vana asja sisse. On alus, mille peal me seisame, on Kristus. Aga edasi vaim on, kes meid õpetab. Ja midagi ma vist tahtsin veel, midagi vahepeal tuli mu sisse. Ja ma ütlen siis veel selle, et Rooma 8 ütleb ka, et ma tänan, mina ütlen niimoodi, ma tänan, et ma ei ole lihameelne, vaid ma olen vaimne, sest Jumala vaim tõepoolest elab minu sees. Kellel ei ole Kristuse vaimu, see ei ole tema oma. Kui aga Kristus elab minu sees, siis on küll ihupatu tõttu surnud, aga vaim on õigsuse tõttu elu. Aga kui selle vaim, kes Jeesuse surnust üles äratas, minus elab, siis tema, kes Kristuse Jeesuse surnust üles äratas, teeb ka minu sureliku ihu elavaks oma vaimu läbi, sest vaim on, kes teeb elavaks. Lihast ei ole kasu millekski. Ja lõpuks Jeesus ütleb veel need sõnad, et minu sõnad on vaim ja elu. Kristuse sõnades, Kristuses on vaim ja elu. Mujal kirjutatud sõnas Piiblis ei ole vaimu ja elu. Seal on käsusõna. Nagu ma ennemgi tsiteerisin selle siis Efesose 6. Et ma vöötan, kirjutab, et vöötage oma niuded tõega. Siin on niivõrd peenikene, ma loen, et jah, ma pean vöötama, siin on juba käsk sees, kui ma pean midagi tegema. Aga Kristuses ma olen juba vöötatud. Ma olen juba riietatud. Ma ei pea ennast riietama. Aga kui Piiblist loen, siis jah, sa pead seda tegema, sa pead vöötama oma niuded ja panema selga selle ja selle. Ma ei pea panema, mul on juba kõik selga pandud. Ma olen Kristusesse riietatud. Ja siit tuleb käsusõna. Ja siis olebki käsu sees. Aga Jumal ütleb ju, kas oli ilmutus 11? Ei ole, see on eespool kuskil ütleb, et ole kuum või ole külm või ole kuum. Ära ole leige, et ma sülitan su suust välja. See leigus ongi nüüd käsk ja arm on kokku miksitud. Et ei, meil on ikka natuke käsku ka vaja. No milleks meile siis püha vaim saadeti? Püha vaim on, kes meid õpetab. Ta ütleb isegi, et vend ei õpeta venda ja kaaskodanik ei õpeta kaastudat, vaid püha vaim on see, kes meid õpetab. Ta saatis meile sellepärast püha vaimu, kes meid õpetab, kes juhib meid kogu tõe sisse. Ja püha vaimu me loeme Piiblit ja nüüd püha vaim näitab, et teeb elavaks, mis asi on. Vend ütleb ka, ta ei, mul läks see elamuseks, et see on nii ilmutus. No ma ei tea, kui sõna lihtsalt läheb sulle korra elavaks, et see on ilmutus, siis Jumal annab võib-olla märku, et tuleb rohkem mõtislema, hakka mediteerima, hakka mõtlema, mis ta nüüd tahab sulle siin rääkida. Kaeva üles need umbes kaevud ja mine sügavuti need asjade sisse. Mina ütlen ausalt, mina ei ole selline eriti mediteerija või selline väga suurt mõtiskle. Jah, nüüd ma olen hakanud rohkem ka mõtisklema, et nüüd ma nagu loen vähem sõna, kuna ma lihtsalt kuulutan oma ellu sõna. Ja mul on ka nagu rohkem selline silmamälu, mitte kõrvamälu, et mulle andku rohkem seda, et ma pean lihtsalt oma suuga rohkem välja ütlema ja ma toon veel ühe koha ja siis ma lõpetan ära, siis me saame veel pärast leiba murda koos siin. Oli Galaatia, mulle väga meeldis see. Täna Leevi tõi ka korra välja selle. Ma toon siit teisest salmi või teisest peatükis Galaatias, ma hakkan siin 16. Ma hüppan siit natukene niimoodi. Ma toon praegu 16, siis loen 19 kuni 20 ja siis toon veel 3. peatükis teise salmi ja veel pärast 5. salmi ka. Et need on sellised. Aga teades, et inimene ei saa õigest käsutegudest ei saa inimene õigeks, vaid üksnes usu kaudu Kristusesse Jeesusesse. Ainult usu kaudu.
siis oleme ka meie uskunud Kristusesse Jeesusesse. Me oleme ka uskunud, usu kaudu me saime ju päästetud, eks. Et me saaksime õigeks usust Kristusesse ja mitte käsutegudest, sest käsuseaduse tegudest ei saa õigeks ükski teha. Tulime usule kõik usu läbi, ainult usu kaudu. Ja siis hakkas, tuli kogudusse, siis läks üks tramp pihta. Nagu Levi ütleb, veerattad alla. Ja nüüd on 19 salme. Ma olen ju, kuulan nüüd väga hoolikalt, et käsuseadusest ikka ütleb, et ei, meil on ikka vaja käsku ja kõik. Ma olen ju käsuseaduse läbi käsuseadusele surnud. Et ma elaksin Jumalaga. Ma saan elada Jumala siis, kui ma olen käsuseadusele surnud. Siis kui ma hakkan oma tegudega tegema, Jumal on mu sees, ta tõmbab, kuna ta on armastus, ta läheb eemale, ta lihtsalt ütleb, no kallis vend õde, pinguta, sa väsid üks päev ära. Et käsuseadus on hea, meil juba korra Leevi juba ütles, et ta on muidu hea, eks, et ta on juhtimiseks sind Kristusesse. Ma olen ühes Kristusega risti löödud. Nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minu sees. Ja mida ma nüüd elan ihus, mina ütlen seda ihus, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on iseenese andnud minu eest. Ja nüüd tuleb väga head salmid. Need on kolmas peatükk ja teine salm. Seda ainult ma tahan teilt teada. Kas te saite vaimu käsuseaduse tegudest või usu sõnumi kuuldavõtmisest? Nüüd kui ma räägin usku, kes ma Kristuses olen, mida Kristus minu jaoks on teinud, mida Jeesuse veri on teinud. Ja nüüd kui ma räägin seda või kuulen seda, sealt on usu sõnumi kuuldav, see on nüüd usk. Ja seal kaudu usu sõnumi kaudu, mitte tegudest, vaid usu sõnumi kaudu. Saan ma vaimu, nagu ma tänagi enne ütlesin, et ma tänan, et minu peal hingab issanda vaim, tarkuse, arukuse vaim, nõu ja väe vaim, issanda tundmise, kartuse vaim. See on nüüd minu usk, sest ma tean, et vaim hingab minu peal ja kõik need 7 vaimu ka. See on koostöös minu usuga. Kui ma oma usuga, suuga ütlen seda välja, siis need asjad toimivad. Aga kui ma seda ei räägi, ma usun, et ta toimib, aga meie kõne võib hoopis teistmoodi olla. Mind vahest, mind õnnetud, mind patust ja kõik. Ja tahaks teada, kes seal siis hingab. Seal hingab hoopis teine religiooni vaim või veel midagi rohkemat, ma ei tea. Ja siis 5. salm on nii, et kuule, see on ka väga hea. Tema, kes annab teile vaimu ja teeb vägevaid tegusid teie sees. Teie sees teeb vägevaid tegusid, kes annab vaimu ja teeb vägevaid tegusid teie sees. Teeb väljapool ka, aga just teie sees. Kas ta teeb seda käsuseaduse tegude? Selle tegude, mida sa teed ja mida sa pingutad ja mida sa pead tegema. Või usu kuulda võtmise tõttu. Usu kuulda võtmise tõttu teeb tema neid vägevaid tegusid teie sees. Tegelikult see on ju nii lihtne, eks. Aga siin on ka vaja seda plõksti. Ja ma ei väsi ütlema seda, et Kristus on ilmutus. Mis see viimane kirjakoht on? Me võime, Kristus on ilmutus. Ei, kirjakoht Galatia 3.5. 3.5. Sina, mis ma ütlesin? 3.5, tema, kes annab teile vaimu. 3.5. Ja teeb vägevaid tegusid teie sees ja see on Kristus. Kas ta teeb seda käsuseaduse tegude või usu kuulda võtmise tõttu? Usu kuulda võtmise tõttu. See on see just usu kuulda võtmine. Ja meid on kutsutud usus elama. Ja ka usus tunnistama. Et milles meil on meelevald. Meil on meelevald astuda madus, kortide ja kõige vaenlase väe peale ja miskede meile ka. Aga mismoodi ma astun? Usus astun ja usus ütlen seda asja. Ja ma ütlen veel ühe koha. Tuleb on nii. Et Galatia ei ole see on kooloslaste 3, sealt kohe esimesed salmid hakkab pihta. Et kui ma ühes Kristusega olen surnust üles tõusnud, siis otsin seda, mis on ülal, mitte seda, mis on maa peal, sest mina olen surnud ja minu elu on varjul ühes Kristusega Jumalas.
kui Kristus minu elu saab avalikuks, siis saan ka mina ühes temaga avalikus kirkuses. Sellepärast ma surman oma maapealseid liikmeid, hooruse, roppuse, kired, pahad imud ja ahmuse, sest see on ebajumala teenistus. Ja nende peale tuleb Jumala viha. Kuula nüüd, nende peale tuleb Jumala viha. Mitte inimese peale, ei õe ega venna peale ei tule Jumala viha, vaid nende peale tuleb Jumala viha. Ja nüüd Jumala viha hävitab hooruse, roppuse, kired, pahad imud ja ahmuse. Mitte inimest ei hävita, vaid need asjad, mis seda inimest takistavad, mis teda piinavad, mis teda seovad, nende peale. Et mina olen selle isiklikult, mulle vaim ütles, näitas mulle, et see on neid, mida sa kuulutad, seda mina teen. Sest seal on eluvaimu seadus ja eluvaimu seadus ei saa hävitada inimest. Ta tõstab inimese ülesse, aga ta saab hävitada neid teemantlikke jõude. Ja need lihtsalt põgenevad sealt ja su juurest ja ei saa midagi teha. Ja mul ühel päeval oli jällegi rünnak ja selline tervisega. Ja tuleb sinna vaikne, et Jumal räägib hästi vaikselt. Ma ikka vanasti, ma olen kuulnud teda ka kõvemat rääkima ja kuulen oma sees, ma olen kuulnud täielikult sellist lausa teenistust siin oma südames siin. Ma olen kuulnud neid. Ja vaata, kui sa oled seda saanud, siis hakkad nagu otsima ainult ühte. Aga Jumal räägib väga mitut moodi. Me mitmeid moodi. Ja ta räägib ka hästi vaikse häälega. Et see vahest on nii, et ja minuga räägib alati siis, kui ma ei oska teda üldse oodata. Ei ole niimoodi, et ma nüüd ütlen, no nüüd ma tegin palve ära ja nüüd ma Jumal nüüd ootan, nüüd sa pead muga rääkima. No ei ole niimoodi, et mina ei saa teda sundida. Ei oma palvetega ega ikka mitte ka paastumistega ma ei saa teda panna rääkima. Vaid tema räägib siis, kui tema tunneb, et ta peab mulle rääkima midagi. Ja ma räägin, et ta räägib kogu aeg, aga palju ma aru saan ja palju ma kuulen, aga ma ikkagi asjadele saan pihta. Ja ta ütleb mulle ka, et ma olen hakanud teadma, et Jeesus sinu vermete ja muhkude läbi, mul on tervis tulnud ja siis ma räägin siit ja sealt. Ma tuli lihtsalt, et aga sa oled ju Kristuses. Et Kristus on tervis. Seal on ju kõik olemas. Sa oled täielikult uus loodu Kristuses. Ja ära nüüd räägi seda, mida sa ei taha, vaid räägi seda, kes sa oled temas. Ja siis ma räägin, et see organ, mis mul tegi liiga, ma ütlen, et see on Jeesus, see on sinu oma. Nagu sõna ütleb ka, et kõik, mis on tema oma, see on ka minu oma. Ja nüüd see, mis on minu oma, on see ka ju tema oma. Ja siis ütlen, et no, see värk ja see, mis mul praegu nüüd vaevab, et nüüd on see sinu oma ja see on sinu probleem, et tegelikult minu usk on niimoodi, et ju sinus ei ole ju ühtegi haigust. Ühtegi tõve ei ole. Ja ma hakkasin neid suuga välja rääkima, natuke arutasin neid ja 5 minutit ma olin vaba nendest asjadest. Et noh, ja sealt me õpime. Teinekord saab võib-olla teistmoodi mõnel inimesel, vaata see ongi nii, et meil ei ole sellist programmi, õpetust. Nüüd kui Tarmo nüüd rääkis nii, nüüd peab täpselt olema nii, nagu Tarmo rääkis. Aga üks on see, et meile muutus, sa ei pea, mulle lihtsalt meeldib sõna-sõnalt pähe õppida, tõesti mulle meeldib. Ja ma naudin seda, sest ma tean, et vaim on kohal. Ja ta ütles, et mida rohkem räägid, mida pikemalt räägid, et see on veel parem, et ongi hea, kui su pea ei ole nii hea. Siis sa räägid ju pikemalt, siis see kinnistub sinu sisse. Räägi kas või sellist kirja kohta 3 päeva õpi pähe ja tao nii pähe, nii et kui öösel tõuseb, vetsu lähed ja siis on kohe sulle lähed ja muku räägid. Nii võib olema, siis see on kõik ja need asjad kannavad siin. Ja kui sa koged neid asju, siis mõtlesin, et tõesti sa ei tahakski vedeleda seal ja lihtsalt rääkida. Nii et ma tänan issand sind tõesti selle tarkuse ees, kuidas sa meid kõike õpetad ja tõesti ma olen väga tänulik, et tänan, et sa oled meid sellest religioonist välja toonud ja meid kõike, kes me siin oleme. Ja ma tänan, et sa rohkem ja rohkem ilmutab meile ja me seda tõesti tänan, et kogudus tuleb ka kogu tõe sisse, Jeesus. Sest sina ütled, sina oled tee, tõde ja elu. Ükski ei saa isa juurde, kui ainult sinu kaudu. Halleluuja, sina oled kogu tõde ja et Kristuses on kogu tõde, väljaspool Kristust ei ole tõde. Seal on hea ja korja tundmise puu, seal on moraal.
aga moraal ei aita meid. Jeesus, sina oled see, kes meid aitab, kes meid tervendab, kes meid uuendab. Sa oled meid juba täielikult uueks teinud, issand. Ma tänan, issand, et ükski meie vaev ja ükski meie tegu ei too enam sinule lähemale, vaid issand, sa oled meile kogu see aeg lähedal. Aitäh sulle, issand, selle lihtsa usu eest. Me peame lihtsalt usus elama, niivõrd lihtsalt armastades sind, tunda, et me oleme tõesti sinu lapsed, me oleme sinu pojad ja sinu tütred. Aga tegelikult oleme kõik üks suur poeg Kristuses Jeesusel Eestimaal. Aitäh sulle, issand, ma tänan nende ilusate aegade eest. Me tühistame kõik, mis on praegu uskmatus öeldud siin Eestimaal. Kardetakse sõda ja kõike, seda lihtsalt ei ole. Seda ei ole, me seisame vastu ja tühistame kõik need uskmatus välja öeldud sõnad. Me tühistame kõik need nõidused välja öeldud sõnad ja teod, mis siin on tehtud Jeesuse nimel. Me tühistame, seisame vastu selle pimeduse vägedele, issand, halleluuja. Tänu sulle, sa ütled ka, seal, kus on rohkem pimedus, seal on ka rohkem sinu au kirkust, issand. Ja ma tänan, et sinu pojad tõusevad üles, su poegade armee tõuseb üles ja astub kõige pimeduse jõudude peale, issand. Sa oled kutsunud meid valitsema ja me täname, et me valitseme Eestimaal. Me valitseme, sinu poeg valitseb Eestimaal, valib seda Eestimaad, issand, hoiab seda Eestimaad, issand. Ma tänan, et sa oled kutsunud meid sinna sisse, halleluuja. Tänu sulle, et me prohvetlikult kõneleme, issand, me ei räägi, me ei lähe selle maailma nende juttudega kaasa, issand, vaid me lihtsalt tühistame, teeme tühjaks. Jeesus, sina oled meile andnud selle meelevalla ja selles me käime, halleluuja, tänu sulle, isa, sinu armastuse eest ja ma kuulutan ka, isa, ma tänan, et sinu armastus on pikameelne, ta on täis heldust, ta ei suurusta, ta ei ole kade, ta ei ole iseennast täis, ta ei käidu vääritult, ta ei otsi oma kasu, ta ei ärritu, ta ei tuleta meelde paha, ta ei rõõmutse ebaõigusest, aga ta rõõmutseb koos tõega, tema vabandab kõik, usub kõik, loodab kõik ja talub kõik, aamen, aamen. Olge väga armastatud, halleluuja, aamen.